Nigeria. Oh, Jaga. All right, ladies and gentlemen, as e be like this now, we dey welcome una come the late night show. Woo! Oh my God. Na the last day of the year 2015. We dey thank Baba God. We dey thank Baba God, no be small thing. The reason why we dey dance like this na because we dey happy. The happiness na from inside the mitochondria of our heart, somewhere close to our nervous system, just behind the clavicle of somewhere involving every other thing in the internal of the mitochondria. Hello? Oh, we dey thank God, we dey thank God, because as e be like this now, many start am. No be everybody end am. Ladies and gentlemen, you too, you don see the last day of 2015. Shout! Hey, hey, hey. Okay. Right now, I know say our Christian brothers and sisters go don full church. Everybody go want dey form prayer things and many, many things. But any which way, you wey dey for house sef, any how e take be, you sef go dey thank God say you sef see. Anywhere you take dey, just spend time, just say, "Baba God, thank you." Thank you. Baba God, thank you. Thank you. Say, "I see the end, thank you." Say, "I see the end, thank you." Oh, no be small thing. Na big prayer be that. Some people dey, as we dey follow you talk now, dem dey for prison o. Dem no fit do this whole thing wey we dey do like this. So appreciate God for the fact say you, as a person, you don see the last day of 2015. Cheers. Yo! So, all right. Easy Bit, no be small dance we dance. No be small dance. Even me, I dey feel the heat. I dey feel the heat. But you understand? Look, when you get leg to dance, dance. Dance o. You understand? No go dey do say, yeah, dance, dance. Your leg go dance this coming new year. Amen. Because celebration wey go follow you for back. Many, many. All right, so, ladies and gentlemen, as usual, na the late night show, we dey here to make sure say everybody night go beautiful. As we dey do countdown, 2 more hours, less than 2 hours before we go hear gbagam, 2016 don show. All right, and then, as usual, I be your boy, Ogbo's baby. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. And on the ones and twos, DJ Easy Bit. On the wheels of steel. Yo. It's Mr. Incredible. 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 The most wanted DJ. DJ. DJ Easy Beats. Na so. All right. Quickly, right about now, ladies and gentlemen, as I tell una yesterday, today I go just carry us go back, back, back and back, you know, over the years and, I say over the years, over the months dem. Years, very soon go count years, very soon go count years too. But over the months so far, we don dey handle the whole late night show, Mara dey come so, and we all play some kind videos. For those of una wey just dey follow the show recently, to show una say we don dey start this thing since, and some major people don already dey, even as fans. To all our fans, both old and new, biggest thank you to all of una. For plus Seyi o, to Brain Box o, to everybody wey dey send messages sef on top Twitter recently and from before. Thank you to everybody for this whole year, and we say God go bless una. All right, so quickly, we'll start the show. By the time we come back, we'll take una way, way back to show una some kind things. All right, so Easy, take it away. Ah, no joke with me and Ghana, so, Ghana music o. Labour. Oh, la, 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 la. One day only me go waka go Ghana. Just to go dey dance with all the Ghanaians there. Make all of them go give me their. You suppose get one for there soonest, though. Very soon, though. Maybe one of these weekend, we just play, go Ghana, just go groove, just come back. Get some water, just carry am come back. You know, very soon. Well, we dey think am, you know, because look, this coming year, find way to celebrate yourself. Celebrate yourself. Because to tell you, once there's life, there's hope o. I dey tell you, my brother. So any which way, find way to celebrate yourself. All right. For all those of una wey send us messages, because yesterday they sent some kind messages on top Twitter, say correct one, thank you. We dey say thank you to all of una. Maybe I will read out one or two before we go comot mouth inside the whole show for tonight. All right. But like I talk just now, as e be like this now, we don waka, carry this thing dey waka come now since last year, November 1, November 1. And when we first start the whole show, Twale, na him be the host of the show. Twale and Skimpy. Skimpy, yeah. At a point, Twale and Skimpy come hand am over to Obi Martins and Skimpy. Skimpy, yeah. So dem come run am for a while before the Night Father come show, come carry am from there, alone and lonely with my DJ here, my able Chris in the house, my able fellow witchcraft, my able very anyhow somebody wey dey do anyhow. You understand? And but so far so good. Now from February, from February now we come reach now December. Ah, God don try for us. God don try. No, God dey always try. February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December. I dey tell you. No be joke o, daily. Monday to Friday. Back to back. Every 10 p.m. for night, no be joke. This clap I dey clap now. This clap I dey clap now, eh? This clap I dey clap now. Na for everybody wey dey make this show wetin e be so far. You know, from our camera guys, I no fit start to dey mention everybody name, but una know una sef, from Femi to Emmanuel to which ones dem again? Ani Baba, Ani Baba, dem wey dey direct from back. Jacob, even the Tunde dem wey dey direct from back, and K Solo wey dey direct from back too. And also, most importantly, even our light guys, our sound guys, all of una, thank you very much for everything una don do so far for this year. We know say nobody fit pay una, no fit pay, you know, but na God fit pay una back, you understand? But, and also, I no go forget my producer, Obi Martins, and the very effective associate producer, the one and the only Dada Boy. Dada Boy. Dada Boy. You mention his name now. Jacob. Jacob, Jacob. Life Jacob, the Dada Jacob. Boy. Thank you very much. We dey appreciate all of una. God go bless una. This coming year, we dey enter, we go make money. Amen. Easy Beat. Money, money. Going in. Money. We making money. We making money. We making money this year. We making money this year, no matter what. Hey, all right. So that the year for Easy Beat, I need that spiritual music, please. Oh, yeah. This spiritual music. Okay, so una all sit back, una relax. Una year sef go good. Amen. Una 2016 go make too much brain. I'm in the praying mode because from here na church I dey run go. It's like, I'm in the praying mode because things go happen. 2016 no be just year of talking o, na year of doing. Doing and everything wey you lay your hands to do, Baba God go bless am. Amen. Amen. Easy Beat. Knock it for me, please. Oh. We making money. We making money this year. Oh, oh. We making money this year. No matter what dem do, things be better this year. This year, this year, this year. Ọdún yìí, á sàn wá síre, á sàn wá sáyọ̀, á sàn wá sí gbogbo nǹkan téèyàn fi láyọ̀. Á sàn wá síre, á sàn wá sáyọ̀, á sàn wá sí gbogbo nǹkan téèyàn fi láyọ̀. My graduation this year, my promotion this year. 2016 go make too much brain for everybody. Okay, so just sit back, we'll just match this small break. We'll come back now, then we'll come give una some kind of videos for the things that we don do for this particular year. 2016 go make too much brain, eh? But I say make we reserve that song mostly for tomorrow show. Okay. Because that be the prayer for the new year. All right, so we dey come back now, no go anywhere. All right, easy. Yeah. Etrɔfo no monyɛ ne baako ma me wae. Go. Obi Antone collection. Obi Antone collection. Yeah, be Obi Antone collection. What else? God, eh. Huh? Obi Antone collection. Obi Antone collection. All right, all right. Okay, so right about now, this year, we don get different, different guys wey don enter the studio, Okay. from celebrities to upcoming, to people that dey come teach us sense, you know, like our bros wey dey always follow us dey every January. Sorry, Every Monday. You no be dey January. You don reach there already. Yeah, Oga, calm down. I don dey January already. Oga, calm down. Okay, but every Monday for our Ginger Monday, everybody wey don follow us come chook mouth, from Onimisi Adaba to Lolo, wey don also dey come one time, say to come to teach women some kind things. And of course, our very own bros, D'banj, wey don also come, you know, to come teach people many, many things. So, na blessed year for us so far. Na blessed year for us so far. Very blessed. And sometime this year, we been get Jaf Extra and in full band. All of them enter inside the show, come play some kind music, and everybody come groove, some kind thing. The setting change and everything. So make we see. But before we go even have Jaf Extra own, the day wey I take over from Obi Martins and Skimpy, wey I come do the first show, make we see the baptism and the welcoming of the Night Father for that very first show. Make we see am. What else? Abeg, abeg, abeg. You know say children dey go school fees. But before you go, dem dey go school tomorrow. Okay. School fees dey my head. Tomorrow na Saturday now. I just dey go house. Okay. Abi I no fit tell you something wey go leave me. Well, but before you go, make I pray for you. You know say you be my pikin. Comot your glass. Lolo. All those evil spirit wey you say go dey comot, make e no be like say dem go comot wait you for house. Make I pray for you. Hey, hey, Malewo. Hey, Loze. Na prayer be this one. Wetin dey do you? I dey spirit. Receive your deliverance. No, no. Wey you dey do anything. Hey! If I hear say you no do well for this show, sorry. No be here. I go try my best. If I hear say you no dey tear there for this show, no be me born you. Wetin happen? Ogbolo, very simple. You need to chop food. I need to chop food. This show, you need to dey chop. I need to dey chop. I know as I be before when I come this show. Seriously. I fat pass Elenu. Hey. But see wetin this show don turn me to now. Look me. So my brother, you need to chop. Seriously. Hey! My brother, now my ribs just Ogbolo, full. You need food. You need food. You need food. You need so food. I'll collect the food, na food, na food. No worry, I go chop am after the show. Chop food. Food. Dey chop before you come. Dey chop. Okay. I know say you never marry. Tell your mama, make you dey cook food for. Mommy, please. Please. Cook food for Please, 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 mommy. Please, please. Make you dey cook food for you. Go cook for me. You dey hear? Go cook for me. Go cook for me. I wish you all the best. Thank you very much. Tuale! Tuale! Chop now. Tuale! Chop now. Thank you very much. Carry one. I go dey chop, I go dey chop. I go dey chop. Hey, their daddy. As fowl pikin wey I be. Yes. Eagle no carry me. Eagle no fit carry me. And eagle wey no carry me, eagle no carry you. E no go carry me o, e no go carry me. You na, ma give one name for this show. Which one? Give me name, give me name, give me name. That seed, eh? Wey dem plant for the wrong soil. Wey dem think say you dey useless. Okay. For their ignorance, yes, dem come throw you for the right soil. Okay. You come germinate. Okay. Dem all come chop for the fruit. Oh. But be careful for Easy Beat. For Easy Beat. Easy, I go dey careful of you. Na bad guy, abi? Now I wan give you crown. I wan make you dey okay. Hey! Because people plenty for queue. Okay. So na turn by turn. The only person wey no go laugh, yes, for this your late night show, yes, na dead body. Na dead body. Okay. You wan dey support? I dey support your ministry, manager. Say na wetin? Hey. Wait. Where are you principalities? You want to pollute your night show? Dem no go pollute. Kneel down, kneel down. Kneel down again. Kneel down. Dem just pray for me finish. But hey, hey. Prayer is not always too much for you. Oh. You shall succeed in this night show. Àmín o. Everything shall come true. Àmín o. Everything shall come. Àmín. All the things you need. Gba, gba, gba. Hey! Lie down, lie down, lie down, lie down, Ogbolo, lie down. Ah, this thing, you want the, hey, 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 shut up! Wait, wait. Make I, Ogbolo, make I give you wetin you go use. If na this one. Ah! Hey! Hey! Yes, yes, yes. Ogbolo. You dey hear me? I dey hear you. You dey hear me? I dey hear you. Ogbolo, you dey hear me? I dey hear you. You go prosper. I go. Say àmín. Àmín. Hey, okay. We don craze. So that na the first day show. The first day show. I don't know, una go notice say the set sef even different. Back then, we start with that particular set. Later, we come change to this particular set. That was the baptism. The baptism. That was the initiation into the late night show for everybody that we to believe in the young man Ogbolo. And everybody just say, "Yeah, Oga, you welcome, welcome." They say, "Make I dey careful of you." He come meet me here. They say, "Make I dey careful of you." You understand? And I take the award. Only say God come also at the same time change you. You can't repent somewhere in between. So, well, I still thank God for your own life too. I still thank God for your own life. But any which way, now the first show, the first day where I enter inside the whole late night show to come continue from where Obi Martins carry the waka reach. All right. So at this juncture, at a point, my friend Jafex Trasef come enter inside, come say, "Okay, make we come do some kind of music things. Make we just come play music, make everybody groove. Make we play the African setting thing. You know, no be every time big, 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 say we dey do hip hop, hip hop. Sometimes we just enter inside our own culture, you know. So we change the set. We say make everybody just come feel the whole thing a different way. So make we see am sharply. One, two. The Coco, their daddy. Somebody say, all right, so na the Coco be this. So Easy Beats na go anchor the Coco today. Orí gbé mi débi rere. Orí gbé mi débi rere. Ẹlẹ́dàá mi gbé mi débi rere o. Orí gbé mi débi rere. Ẹlẹ́dàá mi gbé mi débi rere o. Bí mo ṣe ń lọ, bí mo ṣe ń bọ̀, bí mo ṣe ń rìn rìn rìn. Ẹlẹ́dàá mi gbé mi débi rere o. Wow! Okay, so obviously, you know, we don try. We don try. As e be so, we fit just stop the show now, dey go house. As e be like this now, because some people now dey watch the show now, they won't miss their church now. But you know what? But summer, we need to play this thing sometimes to even remind our own self how far we don come. You know, and something we need to appreciate about the fact say we don try. Everybody, the full team o, both behind the camera and in front of the camera, everybody don work hard. This last one we just play just now. Before we set that set, you remember? We almost don cancel. Oh, we nearly cancel and say we no shoot again. You know, but e come come out beautiful. You understand? And God go still help us. If this coming year, we go still make things better to bring una the best of shows. Amen. All right. So, we'll go quick break, musical break. We'll just enjoy some kind of other music. We'll come back, then we'll come give una one, two, or three more of things that will happen for this year, 2015, before carry mouth come up for the show this year. All right. So they come. If una know say una just enjoy the video dem wey una just watch, make una sharply, sharply subscribe to our channel. No dulling. As we dey carry